Wrecsam wedi colli yn rowndiau terfynol Cwpan Cymru am y 2 dymor diwetha. Fe fyddwn ysu heddiw i gyrraedd y rownd derfynol unwaith eto. Pas lac yng nghanol ca a chyfle i Wrecsam a mae'r rhediad gan Mahmoud. Rosie Hughes ar ergyd ar arbediad yr un gyntaf o'r gêm gan Cwpan Chamberlain. Ie, gret o basg yma Mahmoud yn fan hyn ar rhediad Rosie Hughes. O'n i'n meddwl sa'n codi'r bel yn uwch i fyny, achos o Chamberlain wedi dod o ddi arill llinell, a ni'n disgwyl Rosie. Just chip bach y fan hyn rwan dros di ffenni fewn i'r rhwyd. Allan at Barry, cymorth gan Walcott, Kerry Walcott, Melbyn Wilgus. Bale yn torri, fan arbediad gan Craven, a mae Ian Darbish yn cymeradwyo'r symudiad. Barry ar ergyd, ar arbediad gan Craven. Pel wych i fan gan Walcott, gret, gyn Bartol fan hyn i ennill y frwydr gyntaf, ond ia, Barry gyntaf i'r ail Bale a dau ond Craven. Cic gornel gyntaf'r gêm, Francis Jones yn fyr at Knox. Knox heibio i Walcott. Reit ar draws y cwrt Cosby, mae'n taro'r bar, mae'n rhydd. Ac yn y diwedd Cornock sy'n clirio. Ond yr agosan i wedi dod at gol, Barker ar peniad. Dwi'n credu gath Barkley ddal yn hwyr fan hyn. Mae hwnna yn ysgeilus iawn gan Michaela Cook, a mae'n ffodus iawn bod y ddyfarnwr heb roi cic o'r smot yn fanna. Y bas, mae'n pas lac i we, a mae gan Barry. Barry yma Billingham i'r chwith yma, Billingham ar ei dro'r chwith. Bale yn gwiro chydig dros y bar gan Phoebe Davies yn gwneud yn dda am ei chamgymeriad. Billingham ella wedi taro'r bel chydig cyflymach cyn i Phoebe Davies gyrraedd yn ôl. Ella sa'r bel mae wedi cyrraedd cefn yr hwyd. Francis Jones, hongian y Bale lan, pwysau ar Cwpan Chamberlain. A mae'r Bale dros y trawst gan Sarah Harvey, ond dwi'n credu bod yna gic rydd wedi dyfarnu yn erbyn Wrecsam. Drosedd gan Katie Barker ar Cwpan Chamberlain. Maria Francis Jones. Mae wedi mynd yn fyr at Barker. Barker yn troi nôl ar ei dro'r chwith. A'r peniad set yn y byd. Mae wedi methu hwnna. Michaela Wild Goose, cyfle gorau'r gêm. O Barker yn neud y gwaith caib a rhaw i gyd. Croesiad perffaith. Ond Wild Goose yn penio dros y trawst. Symudiad oedd ar y cae ymarfer, gret, chos o'n i'n meddwl hwn yn mynd i fod yn gicos motyn, ond tried sitting gan Barker, gret o Bale, Wild Goose, waw. Gyfle wrth ymosod fan hyn i Caerdydd, a dyma Billingham. Billingham i Perrett, Perrett yn glir, cyfle mergyd, Perrett ar arbediad gan Craven. Ond i ddweud y gwir oedd yr ergyd yn syth ati fi. Cook, ni'n at y postyn gosa, eto Wild Goose yno. Billingham, nôl am croesiad Dwfon, mae wedi dros ben Liz Craven a Caerdydd sydd ar y blaen. Dim gobeith i Craven yn fanna, oddi ar ei llinell a Michaela Cook sy'n rhoi Caerdydd ar y blaen. Billingham yn bwydo Cook. Cook, croesiad neu ergyd, wel penderfynwch chi, oddi dros ben Craven. Wrecsam dim, Caerdydd 1. 100% ergyd. A dyna pan fi'n syni gweld Liz Craven ddim yn just dechrau bach bellach nôl, just i helpu hi'n. Mae'n chwip o ergyd. Cyfle i ymestyn y mantais, dyma Barry. Barry, mae'n bas dda! A mae wedi gwasgu mewn yn ogystal. Meg Bowen ar y postyn pellan, gwasgu'r Bale, heibio i Liz Craven ac yn cadarnhau lle Caerdydd yn rownd derfynol Cwpan Cymru Bute Energy. Oedd y Bale yn hyfryd gan Barry a Bowen yn gosod y Bale o dan Liz Craven. Wrecsam dim, Caerdydd 2. Oedd hi'n Bale ffantastig, ac os wyt ti fel ymosodwr, yn union y Bale ti eisiau lychad y gorffen erbyn hi, y croesiad yn heiddi gol, ac Bowen oedd y cyntaf i ymateb. Fydd Wrecsam yn siomedig gyda diffyg marcio, gael chwaraewyr i fynd, ond cymryd dim byd i ffwrdd o'r gwasanaeth fan'na o'r assist. Bartle yn colli'r Bale, a'r bas ymlaen yn ceisio ryddhau Alden. Mackenzie Alden am ddod nôl ar ei throd chwith. Geith i ail gyfle, mae'n taro'r postyn.
Trydydd cyfle i Alden yn gosod y bel at Barry. Barry ar ergyd yn cael ei daro lawr. Wel am gyfle. Ie, eto gwaith da, Billingham yn creu y cyfle, ond Oldham yn anffodus, mae wedi gorfod mynd yn ôl i throed chwydd, heb sgorio hitio'r postyn. Ond mae'n mynd i fod yn llechen lan y prynhawn yma. Os na bydd rhywbeth yn newid yn yr eiliadau ola yma. O, mae hwnna'n bel dda, dwi ddim yn mynd i fod yn llechen lan. A Fay Knox, croesed neu ergyd oedd wedi rhoi y bel yn y man cywir. Am ddiffyn Caerdydd yn stond, mae'n curo Chamberlain a mae'n Wrecsam 1, Caerdydd 2. Y gol gyntaf i gwybod Caerdydd eildio yn y gystadlaeth yma. Ia, ond ychydig bach yn hwyr y Wrecsam sgwni. Dim amser am ragor y chwarae. Chwpan ola Connor Charlton Fleming yn dynodi bod tîm y gŵr yma Ian Derbyshire drwodd i'w 5 rownd derfynol yn olynol. Wrecsam 1, Caerdydd 2.